Motivasaun primeiru ne'e, ha'u hakarak oinsá eskola ne'ebé ke, jurusan ne'ebé ke hetan servisu lalais. Iha mundu ohin loron, oportunidade ba feto sira ne'ebé iha karreira nakloke liután. Feto sira bele servisu iha fatin ne'ebé de'it, no hala'o knaar ho pozisaun oioin. Hahú husi funsionáriu baibain to'o sai lideransa. Feto mós bele hala'o kualkér servisu, liuliu servisu sira ne'ebé domina liu husi mane sira. Hanesan feto joven ida ho naran Apolonia Noni da Costa Martins, ho tinan 25, mai husi munisípiu Ainaro no hela iha Maubisse, aldeia Hatufai. Baibain bolu ho naran Noni, daudaun ne'e haknaar an nu'udar funsionáriu tékniku eletrisidade iha empreza públika governu nian, hahú iha fulan Fevereiru tinan ne'e. Iha tinan 2015, Noni remata nia estudu husi Eskola Sekundária Tékniku Vokasionál Becora, Departamentu Eletrisidade, no iha tinan 2017, kontinua nia estudu iha Indonézia durante tinan 3 iha Indonézia. Hafoin nia fila husi Indonézia iha tinan 2022, Noni servisu voluntária hodi hanorin iha Eskola Tékniku Vokasionál ida iha Same, Manufahi. Uluk ha'u remata iha STM Becora iha 2015. Depois de ida-ne'e, ha'u kontinua kursu iha SENAI, formasaun, iha 2016. Depois de remata formasaun, ha'u hahú ha'u-nia estudu iha Politeknik Negeri Kupang. Iha ne'ebá ha'u foti jurusan elektro, prodi listrik. Depois de ida-ne'e, fila husi ne'ebá, ha'u bá voluntáriu iha Rádiu Komunidade Maubisse Moloko, hanesan mós jornalista. Depois de ida-ne'e, ha'u hetan kontaktu ida ba hanorin eskola iha Same. Hanorin iha Same, iha tinan 2022. Depois de ida-ne'e, tinan kotuk liubá, haree iha média, EDTL loke vaga. Entaun, ha'u apply iha ne'ebá, ha'u liu EDTL, tan ne'e ha'u mai servisu fali iha EDTL Maubisse. Nia motivasaun primeiru ne'e, ha'u hakarak oinsá eskola ne'ebé ke, jurusan ne'ebé ke hetan servisu lalais. Noni deside foti estudu kona-ba eletrisidade ho razaun, bainhira remata nia estudu bele hetan servisu ho lalais. Servisu ne'ebé daudaun ne'e Noni hala'o iha terrenu ho responsabilidade boot, hodi fó seguru ba an rasik, ezekuta servisu ho kuidadu, matan moris no neon-na'in, aleinde ne'e presiza enerjia fíziku ne'ebé forte. Durante ne'e Noni konsege hala'o ona nia knaar ho di'ak, ho vontade ne'ebé nakonu, nune'e to'o oras ne'e servisu hotu la'o ho di'ak. Ita haree iha realidade ne'e, buat hotu-hotu ne'e, feto bele hela, ne'ebé hanesan mane mak la fó oportunidade ba feto. Depois, haree husi ida-ne'e, se kuandu ita iha uma de'it, mak ita ko'alia ne'e ema la rona ida. Ita mós tenke iha background ne'ebé ke iha ne'e para ema, ita ko'alia ema bazeia mós ita-nia background. Tan ne'e hodi hili tékniku ba kontinua nafatin atu labele to'o iha SMA. Iha STM ha'u foti listrik. Iha ne'ebá ha'u la ta'uk katak la liu, lae, ha'u la ta'uk atu servisu. Tanba ha'u durante iha tinan barak ha'u estuda kona-ba listrik. Ha'u ta'uk kompara, entaun halo komparasaun, kan iha ne'ebá ne'e apply, ema ne'ebé ke voluntáriu EDTL laran mós apply barak. Depois ema mane, depois ema esperiénsia barak loos servisu EDTL. Ha'u foin mak remata, depois ha'u la yakin katak ha'u liu EDTL ida. Depois ha'u feto tan, ha'u dehan, será que ema simu ha'u ka lae? Depois iha ne'ebá ne'e iha bagian jaringan distribusi. Intinya ha'u hatama de'it, intinya hatama de'it. Ne'e hanesan mós karik la liu, anggap de'it ne'e esperiénsia. Maibé grasas a Deus ha'u liu. Noni haktuir, maski servisu foin hala'o fulan 5 resin, durante ne'e la iha dezafiu ruma mak Noni hasoru, tanba buat hotu la'o ho di'ak no servisu ne'e hanesan familiár ona ba nia. Dezafius lae. Nia hanesan lokasi mak dook, depois estrada mak la di'ak. Sira wainhira komunidade balu ne'ebé ke hela dook loos husi estrada, ami tenke la'o ain. Kleur tan foin to'o. Ida-ne'e dezafiu ba ami lae. Iha eletrisidade memang risku. Ne'ebé ita servisu ne'e mak nia utama ne'e mak tenke fokus, konsentrasi. Se kuandu konsentrasi, sente buat hotu di'ak. Knaar ne'ebé Noni hala'o hanesan matadalan no modelu ba igualdade jéneru, tanba dala ruma servisu ne'ebé dala barak domina liu husi mane sira. Maibé iha realidade, feto sira mós bele halo. Daudaun ne'e Noni iha planu hakarak atu kontinua nia estudu iha nivel lisensiatura nian, nune'e bele aumenta tan nia kapasidade. Noni agradese tebes tanba bele servisu iha nia rai moris fatin Maubisse, no ida-ne'e mak nia mehi ne'ebé konsege realiza duni. Iha Ainaro laran feto kona-ba tékniku, ha'u mesak. Depois foin lalais daudaun ami asina kontratu ne'e, mane 74, feto ha'u mesak. EDTL Timor laran ha'u la hatene, maibé iha 2022 iha rekrutamentu ne'e, iha ami 75, sira mane 74, feto ha'u mesak. Ami-nia kolega STM sira feto sira barak mak tama, só ke iha selesaun dokumentu sira liu, maibé ba entrevista mak la liu. Iha ne'ebá ita tun ahi saida nova ligasaun ne'e, ita tan hanaran baixa tensaun. Baixa tensaun ne'e ita mai iha kontadór, depois kontadór mai MCB, ba MCB ne'e mak fahe fali ba sira. Sempre iha kolega ajuda. Ami kaer hanesan de'it iha bagian ne'ebé mak la iha, foti kaer hamutuk de'it. Tesi fiu, junta, depois monta saklar, tomada, lampu, rangka foti de'it. Tergantung nia tipu instalasaun ne'e. Nia iha dalan pipa, tembok atau luar tembok, tergantung. Iha plafon laran ne'e kan, iha ne'ebá ne'e, se ita mai halo instalasaun, ita hatene. Ita hatene katak, oh, nia ligasaun ne'e iha ne'e, uluk ne'e pernah tesi iha ne'e. Kuandu ema mak halo instalasaun, ita bá hadi'a ne'e ita buka. Entaun iha plafon laran nakukun tan, barak tan tenke dolar, depois tenke loke lâmpada, depois manas, sira-ne'e. Plafon rahun. Plafon rahun atu modo tun husi plafon. Pernah atu akontese? Atu akontese. Ya, hanesan sa'e riin. Sa'e. Iha ne'ebá kan, sa'e riin ne'e sai hanesan ne'ebé ba, ida atu hadi'a ka, ida atu konek ne'e. Iha ne'ebá ne'e kan, ba ita konek, konek hotu, dada mai iha meteran, depois meteran ka kontadór, depois mak fó sai fali ba iha MCB. Lae, ho eskada. Sin, sin. Ami iha eskada ba ai-riin nian iha. Iha ne'ebá iha uma ruma ke aas, ita bele hamriik, ita bele tuur, livre ita atu halo. Maibé iha balun ne'e ke presiza ita tenke tuur, dolar, depois mak foin halo koneksaun ba fiu sira. Kuandu antes ne'e se ema balu pernah halo instalasaun oinsá? Ne'e mós hanesan, ba ita tenke buka, loke fali hanesan kotak sambung sira-ne'e, loke haree nia falla ne'e ne'ebé tenke loke, depois cek kada fiu ida-ida nia falla ne'e ne'ebé. Hanesan iha estúdiu Racom duni, iha ne'ebá la'o han tiha fiu netral ne'e iha plafon leten. Hotu cek ahi iha hela hotu. Cek ahi iha hotu. Loke lampu la lakan. Depois cas la tama. Cas tama, iha ne'ebá tama. Iha ne'ebá kan la'o han bagian ba lampu nian de'it. Entaun buka loke, konsege loke saklar sira-ne'e ba haree di'ak hela. Entaun ha'u foti desizaun ha'u sai ba plafon leten de'it ona. Sai ba buka ida-idak, ida-idak, sai ba loke tiha kotak sambung ne'e mós di'ak hela. Entaun ha'u tuir fiu sira-ne'e ida-ida, ida-ida, ida. Oh, ba iha ne'ebá ne'e fiu ba netral nian ne'e mak kotu. Entaun sambung fali fiu, loke ahi lakan. Ho suporta husi nia aman João Martins no inan Benderina Beti, ne'ebé servisu nu'udar agrikultór, konsege motiva ona Noni hodi hakat to'o ohin loron. Noni hanesan oan dahuluk husi maun-alin na'in-ualu, kompostu husi mane tolu no feto lima. Uluk-uluk ne'e ba eskola listrik ema dehan, feto ida ba eskola listrik halo saida, aban-bainrua mak sai tian listrik sira-ne'e ka. Depois ha'u dehan, servisu eletrisidade la'ós ba sai tian listrik, iha buat barak ne'ebé ke ita presiza halo iha ne'ebá. Entaun ne'e ha'u ema ko'alia konsege balu pengaruh inan-aman, maibé sira dehan saida mak nia hakarak ne'e husu ba de'it. Pasti nia sente di'ak ba nia an ne'e, mak nia hakarak ba. Di'ak, entaun suporta mós husi? Sin. Dala barak ne'e mãe mak suporta liu. Ha'u-nia motivasaun ba kolega feto sira ka feto maluk sira ne'ebé daudaun ne'e iha namkari hela Timor laran tomak, katak lalika ta'uk atu foti área saida de'it. No iha kolega balu, sira iha STM foti ona listrik, foti ona automotif, foti ona informátika, maibé sira ba universidade deside ba foti fali saúde. Ne'e realidade ne'ebé ke ha'u haree. Maibé, tuir ha'u-nia hanoin, se kuandu ita foti listrik, ba halo, nusá la foti kontinuasaun de'it. Kontinuasaun de'it, atu nune'e fila fali mai hodi metin de'it. Se ita ba foti fali saúde, entaun ita tenke aprende fali buat foun ruma ona. Ha'u-nia mensajen ba inan-aman sira, karik iha oan feto balun ne'ebé ke eskola ka iha formasaun ruma kona-ba téknika ka iha área mane nian, ne'ebé ke ema dehan feto labele. Se sira hakarak tebes, nafatin suporta sira. Atu nune'e hatudu ba mundu katak igualdade ba jéneru ne'e iha. Ema hotu hatene katak enerjia elétrika importante no nesesáriu tebes ba ema hotu nia moris, no sai ona parte hodi suporta atividade sira. Bainhira enerjia elétrika la iha, atividade sira sei la la'o ho di'ak, no balun mós bele paradu. Tanba ne'e presiza tebes prezensa husi pesoál tékniku eletrisidade sira, hodi servisu halo manutensaun no instalasaun, no distribui enerjia elétrika. Aleinde ne'e, servisu ne'ebé sira hala'o mós tenke ho kuidadu tebes.